Alhamdulillahilladzi khalaqakum min nafsin wahidah. Tsummalladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yas'alunaka 'anir ruh, qul ar-ruh min amri rabbi, wa ma utitum minal ilmi illa qalil. Wa tsumma qala aidan, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, tsumma yumitukum, tsumma yuhyikum, tsumma ilaihi turja'un. Dak usah. Wa qala ta'ala aidan, alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim shalawatum mir rabbihim wa rahmah, wa ulaika humul muhtadun. Sadaqallahul azim. Suami, anak-anak, menantu, dan cucu almarhumah yang kita hormati dan dirahmati Allah. Bapak Kepala Desa, Desa Sukarami beserta perangkat yang kami hormati, Ketua BPD beserta anggota yang saya hormati, Bapak Imam, Khatib, Bilal Garim yang saya hormati, penyelenggara tablig takziah malam ketiga, Adinda Munir, beliau adalah Ketua DPD Partai Amanat Nasional Kabupaten Benteng, dan beserta segenap pengurus sekaligus dari Partai Kuari di Lubuk Pendam. Bapak-bapak, ibu-ibu, takziah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamu yang tengok catatan di sini, banyak kali dak ngerti, kami bahasa Rejang. Bersyukur o tai ne temingoa padeak. Padeak Tuhan semiang, semiang ba. Padeak Tuhan puaso, puaso ba. Amen semiang coa, puaso coa, lah coa bersyukur. Lah, mako tun madeak terus, marilah kita bersyukur o, tai ne marilah temingoa padeak. Mingoa padeak tun tuai be, ngelawen te doso lai. Ipe igai, temingoa padeak Tuhan coa tela. Nah, ite hadir menyo yo dalam rangka bersyukur. Judul ne takziah, tasliyah. Takziah o menghibur. Aza yakzi, takziah menghibur. Tasliyah o silaturahim. Awak mecaleg coa gereng tu am leset dah. Salah satu kesempatan ne dong yo ba. Amai MDP. Oke, nah, bersyukur. Bersyukur kulo acara-acara umbung, acara-acara kematian nyo, coa si aliak bilai, ade baso Sukarami aliak bilai coa? Ade gi, aliak bilai o, bilai yo mukut pelabai umai ku, men mukut pelabai umai tun luyen. Nah, takziah, tahniah, acara umbung, acara pesta atau acara kematian, coa si aliak bilai. Tapi memang kesadaran te, kalau umbung coa ade undangan ne mbak teko. Tapi kalau acara musibah, merak mot undangan, coa kuat melei undangan. Nah, inget te gi idup. Salam dan salawat untuk junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saleak te memahami kematian, saleak te maneu cao idup. Nah, mako malem yo ite meluus. Lak si kebeet jano bae penyakit nidep te, kalau bi meningga, bi matei, sudo si. Cigai si sakit. Kerjo ne bi sudo. Lak siksa rojano idup. Anak dau pecarai coa. Amen si bi matei, cigai si saro gada. Sudo kerjo digene. Awei wo kulo penderitaan. Tanggung saro. Renyeng coa putus. Kerjo coa begajai idak. Amen si bi matei, cigai si renyeng da. Tun kayo, semiyang rajin, ajai bi belek, umroh bi sudo, zakat coa tingga, puaso Senin Kamis. Meningga si, coa abis kayo ne. Digine sudo, tapi gi kayo ne masih ya. Tapi kalau mengapia idup yo, amen si matei, nati sudo gine da. Mengapia tau kan? Mengapia seumur idup, amen si matei nati sudo digine da. Tambah bea. Ado oba, gitu yo kadang-kadang, idup saro tanggung peset, anak dau mengapia. Nak denio saro matei lebiak menanggung. Karena jano, ite salah memahami kematian. Coa de kidek ne matei ye. Karena ite yo kadang-kadang kuang bahan, bahan te yo nak TV. Gi nak TV o, coa si berdasarkan dalil, berdasarkan kesenangan tun temotun. Misal, ade tun matei belaher, amen lem pilem nak TV o, ijai kuntilanak. Coa si ne lem hadis tun matei belaher ijai kuntilanak, lem hadis ne matei syahid. Matei syahid o surgo pelabai ne. Gigi ne. Amen matei bekujut, ijai pocong. Cubo keliak TV-TV tun leyen. Ite mulai ke dunio, dunio sapei atau peset. Cubo keliak atau-atau Indonesia. Begubkus kain, kain buuk, kain segit, paneu canam, lupat-lupat. Cubo keliak atau film Amerika, pakai jas. Ijai nak dunio si senang, matei ijai atau bejas si. Atau film Cino, but ilmau sia. Sat-sat bangun. Dio atau te. Dalak birai. Coa de bedalil do. Nah, kematian yo, cao ne duai do o dalen matei ne. Husnul khotimah, su'ul khotimah. Do o dalen te matei. Matei dalen di baik, matei dalen di kidek ne. Nah, kalau dalen di baik ne macam-macam. Dong berangkat umroh, sudo tawaf, sa'i, meningga, ade. Belek kunei semiyang Jemat, litak, meningga, ade. Dong ngajai, nati sudo kajai ne, meningga, ade. Dong puaso sunat, nati sepet buko meningga, ade. Dong ceramah, jaang. Ade, cuman jaang. Ade. Aku mati ya. Ade kulo di kidek ne. Riang ngige kareno jackpot, yes, pada kuat. Kan je gene, ningga, woi, pada pui sudo jackpot. Riang ngige. Sudo menyelot, sudo menyeketer, melita, mati. Jadi HP nak tangen, menderai. Buak judi online. Ado o matei kadang kidek. Do o cao. Amen lem Al-Quran kematian yo padek kete. Pertamo surat Al-Fajar. Irji'i ila rabbiki radiyatam mardiyah. Belek ba, padeak ke Tuhan. Uku bi rido kulo. Indok te medeu belek, coa tebinai temulak. Dio Tuhan medeu belek. Irji'i o, bahaso Arab ne fi'il amar. Kalimat perintah. Belek ba. Jano bae kecek di belek o pasti baik. Meratau, taci dapet, mos bertembea. Lak masuk puaso. Kuat madeak, belek coa, bi nukua ku tiket. Lak belek, puaso nanti sapei, si bi temukua tiket. Belek. Jano, lak uliak ade. Awal. Titik misalne urusan sekula, jam terakhir, guau gi mengajia o, coa masuk. Samsul Bahirin yo, dek angkatan ngen ku, ketua kelas keme belum ade. Padeak Kai Ujang, kawan-kawan, jam terakhir yo, padeak guau piket, ite coa belajea, te buliak belek deno. Yes, padeak kuat. Kemeripak, saei ne dah. Belek. Sekedar belek tengah jam deno kunei kuat. Riang belek ye. Lah ipe igai belek magea Tuhan, riang. Do'o pertamo. Yang keduai, kematian pado Al-Quran, temimo upeak. Bi muen agak puluak trek, butau o. Nah. Padeak Kai Munir, kedau trek? 10. Nah. Nasen taci ne. Ado o bitung ter, san, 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 san. Nah, di tenago harian bilai Sabtu. Nah, padeak kuat ginu ha, ko nung bilai. Ilmu mo bilai. Lah notong, lah ko coa kerjo bilai ya, coa tenak majai me coa kerjo ha. Nah. Ginu, telau bilai. Wai, ku sakit. Coa ku temnai jano game ni ko coa masuk, yang penting ko telau jo telau bilai. Lah coa tenak magiak upeak mesti coa masuk ha. Nah, matei yo ba temimo upeak. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Hidup dan mati, mati dan hidup, itu Allah ingin melihat siapa yang terbaik amalnya. Ite kemliak unyo api di anu. Paling dau amal ite. Coa si ne. Dau amal tiak o, Pak Ustaz, si belek kunei ajai, belek kunei umroh. Belum tentu. Oh. Bab urusan-urusan masalah ibadah yo, misalne, Khairul Tanjung gi tuan Trans TV o. Do Khairul Tanjung kene. Aset taci ne bae mungkin sapai 10 triliun, 60, 70 triliun mungkin. Amen si mbangun masjid Sukarami o 2 miliar, serai ngen rokok depun. Begitu. Api mbangun, Khairul Tanjung padeak kedau 2 miliar, pantas bae. Coa si agak igelah. Taci ne memang dau. Tapi kelas te yo, tun ngacap mendasi, eteng nyekolos, awak semanei, bia matai merai. Lagen maung ne padeak te awak semanei menangis yo. Selek nyen uku mamak. Gem ne, anak ku mulai kunei subuh nano, tegerong-gerong. Uku bi mareak ke perempuan, gem ne ko coa melayan anak. Coa nam melayan, susu nabis, taci cigai. Uku nyo minjem taci 50, mak. Te kemlua taci 100 nah. Coa si kinjem-minjem. Alau ko gacang, tugak susu mini. Taci 100 yo semlamat nyabai anak tun. Lebiak nilai ne kunei 1 miliar bangun surau nano. Ado kiro-kiro. Coa si keten amal tie. Api gi coa semiyang, api gi semiyang, api te nam beda ne api yo. Kecuali kalau tun gi semiyang, awak ne goyo putiak, goyo putiak. Sikak gi coa semiyang, kumbang, kumbang. Pacak te madeak maro ko semiyang, weh, keliak awak ne begoyo kumbang ne coa. Ne misal. Do'o misal ne kan. Lah nam te madeak ne, dio kan serai bae. Do'o kiro-kiro misal ne. Lah coa de beda, api gi rajin semiyang, api gi rajin puaso. Te kadang-kadang aneh, men terawiak, weh sudo ne rajin semiyang subuh, coa ye. Terawiak ba sunat. Coa semiyang terawiak, coa bok ne. Di wajib yo umat mingga. Cuman ite terawiak insya Allah penuak surau. Di coa semiyang, semiyang. Terawiak coa, terawiak selek tengah kuat kan. Coa si lillahi ta'ala kan. Kareno selek tengah kuat. Ado. Ijai uliak ite beramal de dunio yo, dapet te kemliak ne mot matei. Coa te namen kalau ite unyo ne. Nak matei sang, Lak nlidang ke ulau padeak ke amen nak ulau, melak melidang kunio, pogua sujud, mium tiga semiang, ba ulau yo ba. Nlidang ke kekia, padeak ke kekia melak. Mes mai surau, kekia yo ba. Semulau tun sakit, alau takziah, mai undangan kekia yo kena. Lak nlidang ke tangen, padeak ke tangen jibeak. Kemlua zakat tiep bulen, tiep taun tangen yo. Kemlua zakat mal tangen yo, sedekah ngen kuat tangen yo, melei tulung tun umbung tangen yo, salam ngen kuat tangen yo, temeken kuitansi kosong tangen yo. Misal. Misal. Lak nladok ke tenei padeak ke tenei, coa ku masang. Nanggung ke puaso de. Puaso Senin Kamis, tenei yo ba gi menanggung. Amal te o nam madang. Kano ade amal. Tapi men coa de ulia, pegajai ku ade ko kerjo, ca. Coa, lagi kena anu. Oh, palidang, bendak kena anu, oh, kondisi. Yang ketelau, matei o, baliak pelabai, kunei pelabai sepit, mai pelabai lapang. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Bersegera kamu kepada ampunan Allah. Lenget dunio o, keluas surgo o, lebiak luas kunei lenget dunio. Mak sako di pacak te kemliak o lenget iso. Bitang di paling titik o, do o tujuak kilai kelai bumai. Kelai ne, surgo o lebiak luas kunei. Nah, mako ne nak dunio yo ite masuk kematian o, masuk mai pelabai lebiak lapang. Dunio yo sepit, contoh ne DPR. Gem ne tun buet lah, kerno kersa ne cuma 25 nak Benteng. Cubo kalau kersa ne sejumlah penduduk Benteng yo, coa tebut. Ade masing-masing kersa ne. Nah, cuman tun sapei 100 ribau, 100 jiwa, di miliak ne sapei 100 jiwa, kersa ne cuma 25 lah, buet si. Tai ne sepit. Nah, pelabai sepit yo ba. Buet ngen sesamo te termasuk buet ngen mange. Kadang-kadang ite yo bi rakus ige. Jano, lah upan mange bin muk te kulo. Belulu o ba upan mange. Bulen puaso. Cuman ite madeak ne kolang kaling. Coa telak madeak belulu. Aduh. Aduh. Kondisi. Ciga de gi mange. Berenyeng kulo asai ku mange. Aduh, ba kelala o tenambak kulo jenuo mange. 19 kilo pada kuat, ya Allah. Aduh. Baliak kunei pelabai sepit, namen nak uyo jano kerenyeng te dio. Atinga pertanyaan ne, api gi dapet selau masalah ne. Gi ndeu yo ne api, ndeu belek yo. Ayat-ayat ne o, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai pemilik jiwa yang tenang. Gem ne si tenang, ala bizikrillah tatmainnul qulub, banyak-banyak mengingat Allah, jiwa menjadi tenang. Di ite unyo ba, cigai te nam inget Allah, di ninget te dunio. Mako tun noom duo ngut unyo, sudo Al-Fatihah, ade telau kul baco ne. Kul huwallahu ahad. Kul a'udzu birabbil falaq. Kul a'udzu birabbin nas. Gem ne, kul huwallahu ahad, katakanlah Allah tu satu. Lem duo yo mak meker di leyen, keker duo yo magea Tuhan. Jadi kalau duo te semreak ngen Tuhan, dak usah merenyeng kakok Tuhan. Ite kadang-kadang duo jenawab dewek. Ya Allah, kelei kesempatan uku lak umroh debat be, ya Allah. Sudo ite meker dewek. Kunei ipe neko lagi. Coa buliak uyo. Pacak ba Tuhan ngurus ne. Menduo-menduo bae. Kunei ipe neko ne urusan Allah. Mcam-mcam, ade nak bajak, doloi keming, ayah keming lah. Ayah keming o. Do o kan imem sadei o. Rajin sembiang lemo waktu, suang-suang si. Berakat umroh, hadiah kunei perusahaan Jepang. Ado kalau misalkan, kalau Tuhan mere duit, urusan te. Ado, kiro-kiro. Nah, mako ne unyong o iman te yo bi agak awei matek tem. Ite beriman ngen paket, ngen jabatan, ngen harto. Uku cen madeak, amen di antaro te yo ade temot nak pio tun kayo nien, kayo nien si misalnya. Amen si mtut api di minai mareak ne buliak tuak tetuk tiu. Pungut mtut si. Minai maaf si, woi, minai maaf nien, uku masuk angin si ku ba. Paling te madeak coa bok nda mamak masuk angin biaso bae. Tun sudo operasi, tenang ai kuat bi mtut je nanti. Coa te binai mareak. Meak ite peset mtut da. Pungut da, woi, binatang kai keluar ku ni. Ite nadeak ka binatang tun usir kuat ku ni. Jano beda tut tun kayo ngen tut tun meset. Coa ade beda ne. Nak matai Tuhan, "Inna akramakum indallahi atqakum." Gitu. Yang mulia di sisi Allah orang yang bertakwa. Amen si kayo coa bertakwa, biaso bae. Amen si peset bertakwa, indah di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abo o mako ne, ite harus beriman kepada Allah dengan Qul huwallahu ahad. Jabatan yo kulo. Ku coa ku madeak tun, gi ku nadeak ku. Waktau ku ijai gubernur o, ayak ku temot pio o, coa kuat binai temot pio. Protokol jemagai ne. Pekal, jan, jan, jan. Ngabo? Tempat Pak Gub. Steril pio. Keluar ku ni stom nukak kuat lawang. Lak masuk stom nukak kuat anu. Ayak paneu hormat, kadang-kadang stom ne bae, gi masih aku hormat. Tu ni cigai dah. Anu. Karena gubernur. Dong ku masuk jer, pasuak ku coa mulau. Batas-batas obat, tai ne. Cigai kuat hormat, melitas tom obat, nak ke baca kuat hormat. Ado o kondisi ne. Karena ite beriman ngen dunio, dak usah. Ku kadang-kadang baca ku tinget ku pernah jadi gubernur. Karena kuat galang madeak gubernur pada masanya dak usah lebay. Dah be sudo yo coa te nam ulang, sudo, sudo. Apa dak tun jang ne coa nam move on. Ite coa te nam io, dunio yo terus berputar. Yang kedua, supaya tenang, berlindung kepada Qul a'udzu bil falaq. Ujung ayat yo Tuhan madeak, "Wa min syarri hasidin iza hasad." Berlindung dari orang yang hasad. Hasad o kidek atei. Amen iri o coa senang kemliak tun senang. Senang kemliak tun saro. Do o iri. Amen hasad o kakak iri. Kesaro ne, si mayo baliak ngen tun, kesenang tun, silak ne. Tuhan mayo berlindung. Tuhan be coa binai ngen tun kidek atei. Ade kisah tun kayo mdeo, tun duai. Do tun peset, do tun kidek atei. Padeak ke tun kayo yo, udi beduai yo sengajo ku mdeo. Kedau di lak minai taci uku magiak kes, syarat ne, api madeak pertamo, di nomor duai be dapet duai kali lipet. Dak usah si madeak. Kedeak jumlah ne. Padeak gi peset de, coa ku madeak deno dah. Dapet bae gayang kidek atei yo be. Mau ku madeak 100 be, 200 gini dah. Nah, di kidek atei yo coa kulo lak madeak. Mau ku madeak 2 miliar be, 2 miliar ge. Maneh kelasai yo be dah. Dio, kadeak ba, padeak ne. Nyodo ne di kidek atei madeak. Uku ah, jano. Kecuak matai ku depeak. Lah padeak ke tun kayo, uku semayo udi minai taci, coa ku lak taci ah. Cuak matai depeak. Lagi mene, di mani yo be duai matai ne pecuak. Ado tun kidek atei. Si tagen pecuak matai ne do, yang penting ke kuat duai pecuak matai ne. Nok tun kidek atei yo. Saya ade ubet ne kidek atei yo. Maka kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketelau, Qul a'udzu birabbin nas. Ujung ne minal jinnati wan nas. Minal jinnati, berlindung dari jin dan manusia. Manusia yo ade gi awei jin, ade gi jin awei manusia. Amen tun meno'o, ba kalau magrib o umeak tutup. Masuk ke? Unyo, besirak jin nak dalen. Meno'o kulo. Cigai sela masuk igai. Nah, gi calak masuk mendasai magrib. Oh, jin, mat. Lo kira-kira. Mgerib. Mun tun meno'o, mbak garang alau dong. Mgerib. Coa buliak. Talau padeak tun. Karena zaman jin dong usik. Gen beda jin meno'o, jin nunyo. Serai ya tu. Dan di adeh ne, jin yo, Si coa mak kapling manusio. Manusio do mak kapling ne. Mako ne ade istilah kesetanan. Amen moko bi perempuan bi biak leba. Ha. Bi bejien asai kue pada kuat. Ha. Bi kesetanan. Ti ade tetmingu jin kemanusiaan. Atau setan kemanusiaan. Si coa mak kapling kuat. Nah, ite berlindung dari tun kidek ngen jin, pengaruh jahat. Nah, mako ite tenang. Kalau kayo peset, do o ukuran ne nak atei. Mako ne ade pelajaran qanaah, merasa cukup dengan apa yang ada. Jano gi ade ne, do o. Untuk apo te gajai 50 juta debulen, anak narkoba, perempuan cerewet, setuang merepet. Cigai te mending nikmat ne gana. Lah anak narkoba, perempuan merangai, setuang merepet, tun tuai cerewet. Coa tenang menikmati 50 juta. Lebih baik begajai 100 juta, tapi tenang, coa ade masalah. Ha, kan? Ade. Aduh, kira-kira. Kuni di 50 juta ade masalah, kan? Aduh. Yang kedua, api gi dapet gajai ne? Amen si kerjo. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Berbekallah sebaik-baik bekal at-taqwa. Tuhan semayo kesoa ba bekal. Udi lak belek. Lak mai Jakarta harus min bekal te, jano taci paling cuan. Mai mini coa te nam maneu nam tapi menanggung nien. Ha, pacak mbulen mako si sapei. Betis teputus. Ha, dah. Tapi perlu pesawat, perlu stom, muka tiket, lak tidua. Ha. Amen lak cari tidua nak hotel, ade pelabai tidua nak gratis nak. Mes gen. Mes jano, mesjid. Gratis dah. Dah. Lak itu mui ya dah. Kondisi ne. Perlu bekal. Nembin te mai Malaysia, coa te nam belanjo rupiah, bi begitu igai nak di ringgit. Nembin te mai Thailand, bi beda lagi. Do o bekal nak dunio ipe gai, bekal nak akhirat. Amen te coa ade kerjo nak dunio yo, coa te dapet uliak, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunio yo kebun untuk akhirat. Nah, yang ketelau, kaliak pelabai sepit lapang. Sepit o atei. Kadeak sepit atei te, kadeak sepit pelabai te, melapang atei, insya Allah lapang. Kadeak lapang pelabai ne, atei te sepit, ngembus o bahas ya. Caprai, mak nyabai panjang. Cah. Gen sik supang, siaku tawah. Renyeng luak weh. Cah segaranya umak lai, stom lai, perempuan lai. Gen. Nah, gitu, gitu. Cuman karena atei ne sepit, jadi kuat ade. Umak sepit, anak kemericit. Nah. Barang-barang di ade o kredit. Gang sepit. Nah. Tapi lapang, kekirik, anak panak dan sebagainya. Ha, jano but rujak. Ha. Si keluarga aman dan sebagainya. Pelbeak-pelbeak ayak magrib, kopo anak beranak tiak entak batang-batang. Ha. Jo taci 50, api bacak temkok tebatang bapak, taci 50. Jano, kenliak kuni ku uak bulet, pas naga, segai telau. Jano. Coa di gi pacak jemawam. Jano padeak tiak nak salak keliak. Dia taci coa nyup anak peker. Lagi ado keliak kuni ku uak bulet nak segai telau. Ya salak keliak dah. Ado kondisi. Ha, mako atei te lapang. Dio umak luas atei sepit saro. Nah, mako o, kalau ite paham tentang kematian, insya Allah te paham manu idup bie. Ade tando matei, Pak Ustaz? Ade. Amen bi umur 60 taun ne bi tando ne ba da. Jano tando ne, umur ne bai 63. Berarti, tapi kematian yo, coa si kerno sakit, coa si kerno tuai, jatah 3 taun igai. Amen omor unyo bi 63, coa si kerno lain-lain. Tapi kerno ajal. Fa iza jaa ajaluhum. Di o tinggal mecit kenop ne bae kan. Do. Amen lebiak, tinggal mot ne bae kan. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau kekes ngo asai butau es ne. Cubo ba mengucap la ilaha illallah. La ilaha. Lagi mene ya. Cubo keding keke aku o. Sengok mejako ne. Wei au gi ya. Saat alam ulau ketot la ilaha illallah. La ilaha. Lagi mene ulau ketot ku bi sengak kulo ba. Saat mai dado. Betis ku cigai nam gerak bu, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Saat sapi yo, lah cigai dah. Karena proses mencot nyambai kunei keke. Kemluan ne kunei bibiak, ruh etai ne menghembus. Bel o teniup kunei bibiak, empas ne kunei bibiak. Alang kebaik ite, matei tenunggau perempuan, matei tenunggau aduk, pacak la ilaha illallah. Ade coa tun matei uyo? Ade coa? Ade nak sinetron. Ha, cet ku kemliak ne. Ha, ado, la ilaha illallah, tek, ngetulah. Nah. Men idup igai sinetron judul ne kan. Karena coa kenyataan ne, coa, karena jano ite kadang-kadang coa tinget matei ye. Gi tinget tu moga menyelot nyeketer ba. Ado kan. Nah, pas mipai bulen purnama mulai ite mesoa bukau tafsir mimpi. Bel o ade bukau ne ta'birur ru'yah gen. Lem bukau ta'birur ru'yah, tun Islam ulama kemarang, amen kemliak bulen purnama o tando lak ijai tun lai. Amen si kades bisa jadi ijai bupati, amen si bupati pacak jadi gubernur atau menteri. Umar bin Khattab tu pernah melita tu. Ijai khalifah. Nah, unyo cigai si ne bukau, unyo ade tafsir 1001 mimpi. Amen mipai kemliak bulen purnama, duai. Amen coa 14, kasang 15. Lah, bulen purnama 14, 15. Ado kondisi. Lah, jadi online. Gawe tu dah. Nah, kemudian untuk te gi idup yo, almarhumah bi meninggal dio. Segalo penyakit ne selesai. Mako ne tu madeak covid-covid belo, coa perlu tetemes padeak ke dokter ahli ne, amen si matei yo, cigai si nam menular igai. Kareno bi abis penyakit ne. Nah, gero tu sakit yo, tun sakit amen si sabar ngen penyakit ne, doso ne gugua persis awei para belayean ne. Kemrapes daun. Abis doso. Do o kalau sakit, sabar. Coa te sabar te gi sakit nai. Ado. Doso te genuguan. Do hadis sahih. Nah, ite gi idup yo. Kubua o mogam deu ite. Padeak kubua ana baitul wahdi. Uku yo pelabai suang-suang. Mako ne kajak kuat ayak meninggal. Tenoi ngen perempuan. Kalau ku matei ibuk, siap coa ibuk masuk kulo liang lahat? Api muruh anak-anak te yah padeak ne. Batai coa siap dah, mak temurus igai dah. Anak-anak lemo ndeu kete, di lemo basuak bi penek bi tunak kete. Omor ayah yo cigai gi an igai. Ayo, oh iyalah, te berunding kena beranak. Lemo basuak yo api gi pacak kemuat ayah lem liang lahat. Kalau mpek lem liang lahat, keme basuak yo siap yo. Tapi kalau kemuat lem api jemaga indok sudo yo. Batai coa ne siap. Api di siap kemuat ternyata Al-Quran. Lem hadis, membaco surat Al-Mulk o tiep malem, surat Al-Mulk o jaga ite. Jano baco nyo Pak Ustaz, Al-Mulk, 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 coa. Tabarakalladzi biyadihil mulk. Coa ku apal ba Pak Ustaz, membaco. Coa si mayo apal ye. Lagi ro, lan mau Al-Quran, ge padeak menggong Al-Quran tebek, lan fotokopi. Coa ade fotokopi, buka kelemunyo, pakai HP. Boleh ya, silakan. Tiep malem ayak tidua baco surat Al-Mulk. Gen ne, ade kisah, tun di min doso matei yo, lak nazab kai malaikat azab, nadang kai surat Al-Mulk, mak kemo kuasi. Uku mak hak ku, padeak kai malaikat azab. Uku mak hak ku kulo. Jano gi hak nu, padeak malaikat azab. 114 suet Al-Quran. Uku ne uga ne baco. Mako ne uku madang. Nyodo ne beribut lem kubua, coa ne mutus ne di MK ne tisi ne waktu o. Mako madep Tuhan. Padeak ka suet kalmut, uku tangga bae kunei Al-Quran. Kunyau ba 113 bae. Lah, padeak keta game ne ko gi baper awei yo yo. Padeak ke Tuhan. Gaya nge madeak malaikat azab. Mogoa mokoa. Mane? Sigap ne. 114 suet kan lem Al-Quran. Au, termasuk uku kan, au, padeak ke Tuhan. Nah, di meningga o, uku ba ne uga baco. Amen coa ade tulung ku ngen sisi pogoan baco ku, lah uku lepas bae kunei Al-Quran. Lah ade tulung nu, padeak ke Tuhan. Pacak ko melei syafaat, pacak. Ningoan coa malaikat. Ningoan, mak ko mokai gakat, padeak ke Tuhan. Coa. Do surat Al, hadis ne sahih tentang. Nah, malaikat berhenti mazab itu dengan amalan surat Al-Mulk. Yang ke berikutnya ada hadis Amru bin Murrah. Lak nembem kai, opoi kunei kekea, teniup kai Quran. Kunei ulau teniup, padeak serenge ko, hei padeak ke opoi. Coa si serenge de, mak ko burek si. Lagi menu, uku lak mazab, dah ko mazab. Lagi menu, lah uku yo nak bibia ne terus padeak Al-Quran. Uku yo nak bibia ne terus padeak ke Al-Quran. Quran cuma kai te. Nah, mako ne, kalau tun belum meningga ba, 3 malem, 7 malem yo, nak tarup yo, baco Al-Quran, sampai hatam Quran. Unyo cigai kuat makei, kerno dau gi coa nam baco Quran ni, gai. Yang kedua, padeak kubua, wa ana baituz zulma. Uku yo tempat kegelapan. Coa te nam manak tak seter, nak kain kapan bak sudah yo. Atau min lapu emergency. Api midup ne bak o nak o. Ha. Maka gi midup, gi bija cahaya te, tahajud, sedekah. Al-Munafikun ayat 20 dalilne. Rabb, laula akhartani ila ajalin qarib. Nam temunda ca uku yo matei. Padeak te. Lah si jano kelok nu padeak kata. Fa asaddaqa, aku minas soleh. Uku lak sedekah, lak beramal soleh. Lah mot mak, lah mot lak matei baru lak sedekah. Ado kiro-kiro. Tai ne sedekah yo pacak melindungi ite. Minimal ne man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha. Berbuat sekali kebaikan, maka 10 kali lipat. Baik ite nak Indonesia ye. Kalau nam ke, nam dine, mjemot te ba, merak mot ko te amal coa si ne. Nah di gite ye, mcuguk te nak surau, teko ko te amal ne. Nah, ite moga temulak gayang ne. Lah nisai. Mak temulak ba, nisai. Adio bagi ta cite ne. Gile ye ne, wallahu a'lam bisawab. Hak te. Ado kene. Yang kedua, ade gene solat malam, ade gene tahajud. Solat malam o coa si serai ngen tahajud. Terawih o solat malam. Si coa si harus tidua kile. Do solat malam. Kalau tahajud o syarat ne wajib tidua kile. Amen subuh unyo jam 4 liwat 50, amen kelongon jam 4 o, lagi pacak tahajud lah pun kawan kalau. Tarok ba kelongon jam 4, 15 menit nak WC. 25 menit ige, 25 menit amen atas kasur mimbak, lagi cukup ige, amen lak. Lak mai surau, surau nanti kuat muka, dah paling kuat muka surau 4.30 paling gacang. Atau 10 menit ayat azan, atau coa nyo si buka. Ado kira-kira. Ado. Tapi ite pacak tahajud. Amen coa tengah tahajud, coa nyo tekelongon, subuh kadang-kadang telitas, ayak tidua o solat malam. 2 rakaat solat tobat, 2 rakaat solat hajat, 3 rakaat witir. Jano hajat awak bi tuai mencalek coa yo se. Hajat te minai tulung omor panjang, selamat, taat ibadah. Solat tobat yo, jano si kesaleak tobat terus yo. Coa si perlu kesaleak solat tobat o, solat sunat. Coa si masalah atau coa saleak. Kepada kedau no. Solat witir bae, 3 rakaat. Pacak muang no coa, 2 rakaat bae. Nam tengean, prime calak. Do kiro-kiro. Do o sholat malam, coa si harus tidua. Gero kalau kelonguan be tahajud, dak usah witir igai, karena witir ne bi sudo, men duai kilai witir, genep si sano. Witir o tai ne ganje ya. Adio bagi jai cahaya nak kubua. Yang ketelau, wa ana baitul afa'i, saya tempat binatang buas. Lem kubua pada hadis, ade sajalul akro. Dung lai. Amen ite amal baik te dau, dung o putiak si. Nah, kalau muncul dung-dung meleo gara-gara menyelot, gara-gara menyeketer, ado o tenlen ke dung putiak, tap, tap. Nagi kerenyeng te dung meleo ne kelai stom. Dung putiak ne ke kelai lungen, kom, kom, kom ne. Abis dung putiak ite tenai api lan bu ne akau. Dio dik saben te ya. Ha, karena cigai ade upan lagi lain. Wai mengeri te kemliak nak TikTok tentang azab-azab di awei o. Yang keempat, wa ana baitut turab, padeak ke kubua. Uku yo pelabai bak das, kideu kanen muko belakang pitak kete. Kemin ale. Jano alas te? Amal soleh. Amal soleh tane perbuatan kalau te makok Tuhan senang, ite senang, tun senang. Mai umbung o amal soleh dah. Kuat ko ade udi sapei, mak camui be au padeak te. Si senang dah, ite senang kulo muk mui. Tuhan senang kulo. Ade tun musibah, ite tenai. Bi belek tun dasei nu au padeak te. Sabar be au, au padeak te. Mokasiak e udi bi tego. Di tego senang. Di ahli musibah senang. Tuhan senang kulo. Amal soleh. Ade bentuk ne binatur ke Tuhan, do o bentukne ilmu rukun Islam. Coa te nam mubah-mubah ne gada. Amal soleh kulo dah. Luyen kun ilmu yo, kete ne amal soleh, kerjo amal soleh. Melayan perempuan, melayan aduk, amal soleh. Jano bae periteak lem Al-Quran o, harus temane. Kerno periteak Allah. Kecuali ade selawei di melawen. Ade selawei di melawen, coa lak mane periteak Al-Quran ni. Aqimis sholah, do o periteak Tuhan. Nane, dirikan solat. Wa atuz zakah, do o periteak Tuhan. Nane. Selawei semane. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam. Puaso, selawei semane. Kane periteak Tuhan. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti manistata'a ilaihi sabila. Atas manusia diwajibkan berhaji asal dio mampu, dana dan tenaga. Kane, do periteak Tuhan. Tapi ade ayat fankihu minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Kikeak, nikahi olehmu dua, tiga atau empat. Nah, selawei-lawei coa lak dio. Padahal dio periteak Tuhan. Nih kan? Gen ne lawei-lawei coa lak kiro-kiro? Nah. Karno coa nam adil. Nam adil ngen tun suang coa? Coa, mako adil paling coa ne duai. Ne Tuhan menyapa. Coa tembahas mun coa Tuhan lak, mun coa lak ne. Uku tem ang ayat ne bae. Maksud uku ado. Cuman mbak igam ne perempuan ku menonton dio. Acara dio TikTok live. Be coa tenang belek. Aduh. Yang kelemo padeak kubua, wa ana baitus su'al. Mungkar Nakir. Uku yo pelabai Mungkar Nakir betanye. Ite bi paham kete tentang soal Mungkar Nakir ye? Seluruh jawaban ne nak semiang. Kebaik o Tuhan bocorkan soal-soal o. Ite cah nek lah. Man rabbuka, man nabiyuka, ma kitabuka, aina kiblatuka, man ikhwan. Jawaban nak semiang. Man rabbuka, api Tuhan? Jawab ne Allahu Rabbi, karena ite cet macam Allahu Akbar. Kiro-kiro nak ipe ite baco Allahu Akbar gi paling dau? Nak semiang o ba. Lemo waktau semiang o 68 kilai ite baco Allahu Akbar. Do o lem semiang wajib. Coa ku masai ya, kitung dewek. Kunei gi mitung dewek, magrib 3 rakaat. Takbir Allahu Akbar, rukuk duai, tegak Kunei gi payeak mitung ne, pecayo bae nu buat 8 kali. Do'o semiyang wajib. Tambeak qabliyah ba'diyah. Tambeak tahiyatul masjid. Tambeak duha tahajud. Kedau kilai tembaco Allahu Akbar. Nadeak bae semiyang wajib bae ya. 68 kilai tembaco Allahu Akbar. Cubo kalau coa semiyang. Tengen baco Allahu Akbar ya. Tanggal 14 jam 6 pelbeak. Caci bi abis botos juta, suaro duai. Baru Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ge maconyo Allahu Akbar. Sabar pada kuat. Sabar bau kaya sabar. Sudah dah. Di baru Allahu Akbar. Kinget Tuhan, la ilaha illallah. Coa si sudo, kan. Aduh, gero kito madeak ne kan. Aduh. Coa si pelabai temucep Allahu Akbar kecuali pelabai sunat. Yang kedua, man nabiyuka, api nabimu? Jawab Muhammad, api dicet, nak ipe te pernah baco Muhammad, nak semiyang, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad, debat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, duai kilai, wa ala Sayyidina Muhammad. Kama sallaita Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala Muhammad, lemo kilai, do'o lem semiyang subuh. Kareno debat tahiyat. Kalau semiyang magrib, isya, zuhur, asar, duai tahiyat. Tahiyat awal, tahiyat akhir. Lem tahiyat awal o, duai kilai tembaco, tambeak lemo nano, tujuak. Tujuak kilai pat, 28. 28 tambeak lemo, 33 kilai tembaco. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Gen Muhammad no. Amen coa semiyang, tengen temadeak gen Muhammad. Tun tegen Muhammad, coa temde Muhammad. Mek temde. Kangol mek. Ipe kalau gen duai suku kata, Muhammad Japar, Jape. Amen Muhammad Kahar, Kahe. Muhammad Saparudin, Asapeng deh. Kuat mendata dan sebagainya. Numbang tanya, Pak, Muhammad Saparudin itu di mana? Oh, dah ado di sini, kan. Dah ado. Tapi Sukarami, Pak, nah. Rumahnya di Sukarami. Ado foto, ado ini. Lah Sapeng dio. Gen ne Muhammad, coa kuat mende Muhammad. Nah, kalau te semiyang, pasti tembaco Muhammad. Duai. Telau. Ma kitabuka, apa kitabmu? Al-Quran kitabi. Rajin tak tembaco Al-Quran? 17 rakaat semiyang lemo waktau. Oh, 17 kilai tembaco Al-Fatihah. Coa sah semiyang macam baco Al-Fatihah. Quran ba dah. Do'o kalau di rukun. Sementaro duai rakaat, magrib, isya, subuh, lohor, asar, duai rakaat awal yo, membaco surat pendek. Duai kilai lemo, 10, 10 tambah 17, 27 kilai tembaco Quran debilai malem. Cubo kalau coa semiyang, tengen baco Al-Quran. Coa si pernah baco. Yang ketelau, yang kepat, aina kiblatuka? Jawab ne, Ka'bah, karno tiep semiyang, usolli fardal subhi rakaataini mustaqbilal kiblati. Usolli fardal maghribi salasa rakaatin mustaqbilal kiblati. Uku coa pakei baco mustaqbilal kiblati, Bapak Ustaz. Semiyang madep kiblat, coa lau ba, coa sah semiyang coa madep kiblat. Ado, semiyang buliak menu. Kalau lu sudah semiyang, buliak ya. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Mereng sin, astagfirullahalazim, buliak ya. Pas menduo be kendong ne. Menu. Buliak ya. Madep jamaah, silakan. Amen WC te misalnya di kiblat, madep ini, coa buliak ya. Harus mereng didik, ayo. Dang kulo belakang, coa si keno kloset be. Aduh, kira-kira. Mereng bae didik. Coa buliak, buayo o madep kiblat. Amen WC te, binawi o, coa te namu bak ni kira-kira, ite bae mereng. Aduh. Tapi semiyang, coa sah kalau coa madep kiblat. Bi pat. Kalau man ikhwanuka, kaum muslimin muslimat, tengen dong semiyang. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Sudo lemo pertanyaan malaikat te pacak jemawab. Nah, mako ne talkin, coa mestai harus baso Arab. Buliak baso Indonesia. Nah, kemudian untuk keluarga ditinggalkan, almarhumah bi meninggal, kalau tun Arab, Mekah, Madinah, cubo tenai ngen tun di belek ajai, tun belek umroh. Nak di ba semyang jenazah ne, assalamualaikum ne cuma debat. As-salatu alal amwat. Nah, tai ne semyang jenazah ne, jenazah ne dau. As-salatu alal mayyiti wat tifli. Tai ne semanei mayat ne ngen anak-anak. Ha, tinggal itu bae. Nah, takbir pertama Allahu Akbar, Al-Fatihah. Takbir kedua Allahu Akbar, selawat. Takbir ketelau duo. Genabung tun dio, duo takbir ketelau ngen kepat, genabung ne. Mako ne si on nyen. Takbir kepat cigai dibaco ne. Assalamualaikum warahmatullah. Sudah o. Tapi te coa nam temirau, nak pio harus duai kilai salam ne. Guak kuat sana. Kalau itu mulia salam ne. Nah, gem ne ngetum ke salam ne debat, ternyata memang gi wajib ne salam pegit kanen. Yang kedua, pada tobo o, tun di matei yo, walaupun si matei, malaikat o tetep sematat amal ne. Gi baik ne, di kidek ne, bialau malaikat. Tun bi matei, cigai nam kerjo kidek igai, si bi matei. Ijai coa si telunggau ke malaikat di kidek ne. Kalau malaikat baik terus matan. Lagem ne, lah te ade anak-anak ne lak mbadal haji. Anak-anak almarhumah yo. Ade jerkan ne berakat si ajai atau berakat si umroh. Umroh berakat debat o duai kilai umroh biaso ne. Amen lak sepaku abis Sawal yo. Promosi gulo ne. Umroh bareng Uji. Ado. Umroh debat berakat duai kilai umroh. Umroh pertama untuk te, umroh kedua atas nama almarhumah. Buleh ya. Lamai pun pencatatan ade malaikat sematan. Dio malem ketelau, mulai kunei malem pertamo, temoga yasisan tahlil. Khususan ne Peli Suantika, khususan Peli Suantika binti Arpan. Al-Fatihah. Amun si coa sapei, ya gem ne temoga baco. Tai ne ade kemungkinan sapei. Ado o untuk amal ibadah te. Ke berikut ne, selawei kalau bi nikeak o hak aduk ne. Maka keredoan atas almarhumah, keredoan dari suami. Rido o tai ne ikhlas. Ikhlas o tai ne serai ngen bio putiak, coa di warno ne. Do o kiro-kiro ikhlas. Coa tebeker cubo kembin mai harapan kita, mungkin tulung. Dak usah meker oi gai. Nah, dak usah teberibut. Anak-anak madeak ba, ku madeak ba, ite je mewakil dak kebun untuk mal. Mungkin pacak tulung. Dak usah lagi. Si bi meninggal. Ado o keredoan namo. Yang ke berikut ne, kebutuhan almarhum yo, amal kunei di idup yo, anak-anak dan menantu ne. Jano di pacak te, pacak sedekah atas almarhumah silahkan. Pacak berzakat atau berwakaf atas nama almarhumah, wakaf Al-Quran atas nama almarhumah, silahkan. Paling coa ne duo bae. Malaikat tiep lak mayun. Gado ne tiep lak mayun. Anu, palau ne, prai. Gem ne, duo anak ne sapei. Dio diharapkan oleh, jibeak tesibuk ke urusan menghias kuburan. Bercecep keramik nak kuburan, haram hukum. Coa buliak. Coa de keistimewaan kubua anu gua kemeramik. Cuman ite yo terpancing kemliak kubua kuat bekeramik. Ai te asai nadeak ne jano padeak kepeliet aduk unu. Coa si murus kubua perempuan ne. Iso si masalah murus kubua. Di kebutuhan almarhum o, almarhumah, coa si keramik. Tapi kalau keramik nyo sendekeak mai surau, sendekeak mai panti jompo, sendekeak ngai panti asuhan, sendekeak mai yayasan rumah tahfiz, woi, do o mengalir pahala ne, do o kebutuhan. Cuman ite yo terikat dengan adat istiadat. Coa te namu beak ne. Nak unyo, nak kota bi teraso, dah mulai. Beberapo di antaro ne menea larangan. Termasuk keme Pagar Dewa, apui temukua taneak daerah Sebakul o. Seluruh makam tidak boleh dikeramikkan. Amen lak kubua dio masuk lem daftar. Alak melak menea tando ne, buliak semen, kiro-kiro kelai kertas HPS. Wafat Junaidi Bahnafsah, lahir tanggal sekian, wafat tanggal sekian. Buliak. Sekedar semen bae, keliba kertas. Tapi kalau keramik, luus, coa buliak, dio kapling tebo Pak Ujiha dio. Dio kapling imem, coa. Kubua o nai pun bae, 1, 2, 3, 4, 5, sapei 100. Baru. Amen perempuan meninggal, pakso nak di, ya. Lah sepaak, coa si nam sepaak nak kubua, sepaak nak beak bae. Kadang-kadang mekuak yo nah. Akhirnya kan berkapling-kapling. Coa si tertata, nak di cupek, nak di ade didik. Jadi, kubuan atur. Satu, dua, tiga, empat, lima, penuak, baru baris kedua. Rapi si nyo dona. Yo pacak tematur. Do'o kondisi nak kota bi awei o, karena jo taneak bi sepit. Do'o kebutuhan amal. Terakhir untuk tege-tege ne. Padeak kai Rasul, saya'ti alaikum zamanun. Akan sapei ngen udi maso siang. Tando maso sapei duai, taqarubuz zaman wa taqarubus aswat. Taqarubuz zaman o, maso yo lebiak gacang. De taun asai de bulen, de bulen asai de minggau, de minggau asai de bilai, de bilai asai de jam, de jam asai de kejem. Bi sapei coa maso yo. Ade gi madeak bi sapei, ade gi madeak nati ne. Ite nyo 12 Rajab. Padeak kai Muhammadiyah kalender ne 11 Maret puaso. Unyo bi akhir Januari. 9 bilai gai Januari masuk Februari. 11 Maret puaso. Tengeak 2 bulen gai puaso dah. Ite asai puaso, pei bulen de sudo nah. Ade te temimo undangan gen dio, semapei 40 bilai lah, bi sapei ite, bi 40 bilai coa teraso. Nah, do'o kondisi ne. Yang kedua, taqarubus aswat. Pasar mudah diakses. Amen no'o ba mai peken o, paneu kekea. Kemrinyit nenget ke semut lado. Unyo, wah, luar biaso. Sudo o masih teknologi gerubak. Uku gi masih temau gerubak. Amen kabuk gacang samo belek o ceno. Kena kebuk lap kubang kila. Coa nam kuak ne, coa silak paneu. Sudo sapei stom, gi gerubak pacak mgatung nak belakang, pacak nak dan. Unyo pasar o bi nak tangen ta. Ite kemliak kuat makei kaos distro lah. Tengen ko mai Bandung, coa ku mai Bandung ya. Lah bajau, lah cot padeak kuat. COD. COD kan cot. Coa perlu te mai Jakarta untuk bajau-bajau. Pacak online. Luar biaso. Unyo tenei nyemen bilai ujen, awak lamo mui, lak kemsak coa de bahan. Sen Grab. Kuang tengeak jam, sapei je nak gen sen. Pasar bi nak tangen te. Amen bi sapei zaman awei yo, masalah sosial cigai te nam milak igai. Jano, sekunuak biaso bae unyo. Tipu menipu, fitnah memfitnah. Ipe berita gi benea, ipe gi hoax nyo coa te tau unyo. Kadang-kadang ite pecayo tau-tau hoax. Bi grot ba kelas-kelas calon presiden, wakil-wakil. Geulak dau yo nak adep tun dau sedunia. Cari jawaban Prof Mahfud. Coa si baik keliak nah. Kan coa si baik, kan tiap profesor. Ado kan coa si tenoton tun dau. Iso si ku coa senang ngen tebo, cuman mak miliak gi do'o. Lah coa si keno keliak ne, keno tontun. Awei yo model te selaku pemimpin kan coa si bae. Tapi biaso bae. Sekike, sekunuak. Masalah umak tangga biaso bae. Berunding telau bana, nginoi. Coa te nam idup yo, Bu, padeak kadun. Ukum ratau. Mai Korea atau mai Malaysia. Jado padeak keme gi tingga yo, Kak. Ukum lei belanjo tiap bulen. Pakso perempuan ne mengikhlaskan. 3 taun meratau mak Korea. Temingga anak dikup, perempuan suang. Belek bi dapet anak telau. Astagfirullahalazim. Ipe tu coa munok tun kan? Kondisi ne. Caci abis awak menanggung, belek anak betambah. Allahu Akbar. Masalah sosial. Coa si belek kan kondisi ne. Uku cet madeak kan. Kalau ite ade pesta kelmen, ade temundang, turut mengundang no kades, ketua BPD, imem. Mesti ne kades o temnai. Acara dio pakei pesta, pakei organ coa? Pakei, pakei DJ coa? Pakei, mak empek gen ku padeak kades. Imem harus madeak, mak empek gen ku gen ne. Amen si pakei DJ, pakei organ, biduan semeet mane-mane yo, doso ne berhak imem ngen kades uliak. Kareno tobo namen, tobo temilau mengundang. Merestui. Jadi maksudku pesta silakan. Kadang-kadang ba ngeri te kemliak panggung ne lekat ite tembeak. Ite bi tetuai kenmeng ke lalau. Ai ya Allah. Maaf ni ngena. Coa si unyo kan cigai si tabu adep kelawei dek ngane yo. Kondisi ngamen masuk sosial ya. Kiken ngike biaso. Misal ne uku caleg, misal ne uku caleg. Uku de kuat ngen Ujang ne. Jang, coa ku minai tulung, coa, nak Karang Tengah. Jano Ustaz, uku yom caleg. Uku temulung nam, cuman ko namen ba unyo. Coa tenam, unung nulung, au, uku paham. Kedau TPS pula bae, telau. Kok soa buak ku 20 bae. Telau TPS o 60. Jibeak ba da. Kiro-kiro kedau kuat minai, 200 pada kuat. 200 ku magiak ngen Ujang 6 juta, nak Jang, tulung sirak. Ne tulung nyen. Au, senirak ko Ujang de. Tulung UJH ya, dio gana. Pas tanggal 14, duai suaro keluar. Misalnya dia, pasti usak hubungan ku ngen Ujang. Ku madeak jano padeak ko Jang. Telau taun ite de kelas masuk. Weh, demi Allah, Ustaz, dio Quran. Matei anak perempuan ku kalau ku coa semirak. Amen ko semirak, coa mungkin duai saro, Jang. Kan usak dio. Ujang ngen masyarakat usak kulo dio. Udi muco dio miliak game nu di mak taci he. Uku coa baik ngen ustaz ba. Lah kuat magek 2,5. Do'o kiro-kiro zaman unyo biaso, Pak. Sapei atei mak taci kuat miliak coa kan. Keker kulo perasaan kuatnyo. Nah, coa si salah Ujang, taci gi ade de senirak ne, uku ti kulo magiak upeak ngen si, nyudo ne pas pemilu hubungan keme usak. Kerno zaman bio, kalau bi sapei au yo jano pacak temake. Jangan tinggalkan solat. Iso si maksudku, kalau nanti sapei zamannyo buliak mingga semiang iso. Zamannyo bi sapei unyo. Mbak igai mingga semiang. Kerno kondisi ne jano. Termasuk hal-hal geo yo. Si miliak yo coa si sudo kai urusan dunio yo bae. Be temadeak ne sebelum penutupan. Ado o kiro-kiro. Nah, mako masalah sosial cigai terbendung. Kaling mengaling cigai kuat selek igai. Dan sebagainya bentuk-bentuk hal-hal gileyen. Judi online cigai si kapus-kapus igai. Ipe ade sejarah tun kayo kerno judi, coa si ne. Tapi ite yo ge padeak. Coa si kapus-kapus ge pemerintah untuk hal-hal yang demikian. Padahal dio kondisi ne yo, mbak gi judi, mange be jenuo kuat ne. Coa keme muk, Pak Ustaz. Kadeak te coa muk kan, tapi tetep hukum ne haram gitu. Ado o untuk te. Saya pikir demikian, terakhir sebelum tutup dengan doa, ite kemait gilak masalah pemilihan. Pertamo saranku, mbak netral. Uku netral bae ya. Coa te tau ge pilih ya presiden ya. Netral o kiro-kiro kalau memin stom tak nak gigi ne netral. Cubo ba teko gas. Kemeraung-raung saei ne paneu coa da. Ado o kalau netral. Ado o, mako ne coa buliak netral. Nah kiliak, api gi kiliak keme Pak Ustaz, ite kemliak sipet Rasul bae. Sidik, amanah, tablig, fatonah. Api di mai sipet iyo yo, do o di niliak te. Jujur, pintar, amanah, menyampaikan. Tang ite bi sudo miliak, coa dapet si, te pacak madeak ngen Tuhan. Gi sesuai dengan ayat bi niliak ku Tuhan, tapi si coa menang. Uku cigai nam. Tapi te namen rangai ne kide. Masiak temiliak. Tang si jijai, gi masiak si kidek rangai. Ite harus bertanggung jawab. Karno ite milau miliak. Ado o untuk ne. Nah, kemudian yang caleg, amen ade pasuak, kiliak pasuak. Jano guno te pasuak. Ai coa si gi menang de Pak Ustaz, lamen coa temiliak, coa nye si tenang. Ado o kondisi ne. Kunei temiliak gi coa kenal. Ite coa kenal. Gar si menang. Ite milau miliak. Awar ne. Coa si lak salam ngen ite. Maaf, siapo yo ne? Lah, uku milau miliak, milih apo ne? Lah, ko temuan uku suaro ku ne. Maaf, Pak, saya dak tahu Bapak siapo. Ne, ne, gambong ne. Coa si omong saleak temiliak tun coa te nam pet. Amen ite nam pet, menang si, ite pacak madeak, "Alhamdulillah, soak menang ko. Mokasiak dang, mecap tulung udi, coa ku jijai dio. Tinget kulo si." Lalu ke berikut ne pas suaro ne kuang duai. Ite coa miliak, baru te madeak, "Ceh, cubo ku miliak, wai, duai suaro keme dah, keme dah." Kan susah tu lah. Nah, untuk o, kunei ite gi, andai te miliak keluargo si merangai, doso ne belek ngen si. Ite bisa untuk. Nah, andai te miliak tun gi kenal dan si baik, ite miliak. Do o, untuk tu. Kalau untuk DPD, uku menitipkan tu ku Elisa Ermasari. Uku pak indok ne, perpuan ku pak tiak ne. Kareno tiak ne asal ne kunei manak. Kalau nanti ade pilihan. Amen ade pilihan, nah kali ya, Mak Elisa. Do o bae mungkin. Penyampaian te malem yo, insyaallah, mudah-mudahan pemilu berjalan aman dan ite pacak melanjutkan pembangunan sesuai dengan amanah. Kita tutup dengan doa. Ala hazihin niyah wa kullu niyatin sholihah.